Kwetfu 6 ne-12. 6 ne-12. Awu Simakadze, ungangijezisi ngentfukutselo yakho, ungangishayi ngelulaka lwakho. Ngihawukele Simakadze, ngobe sengidzangele, sengikhatsele. Ngiphilise Simakadze, ngobe ematsambo ami ayatfutfumela. Umphefumulo wami utfutfumela kakhulu. Pho Simakadze utawuze ungisite nini? Buya Simakadze ungephule ekufeni. Khulula umphefumulo wami, ngobe umusa wakho awupheli. Kute lokukhumbulako ekufeni. Ngubani lokudumisako nje ethuneni? Ngikhatsele kububula kwami, ngimantisa umcamelo wami ebusuku, ngimantise nembhedze wami ngetinyembeti. Liso lami liyadzikita ngenca yelusizi, liso lami liyaguga ngenca yekukhaliswa titsa tami. Khweshani kimi, nonkhe nine benti balokubi, Ngobe Simakadze sewukuvile kukhala kwami. Simakadze sewukuvile kuncusa kwami. Simakadze sewukwemukele kukhuleka kwami. Tonkhe titsa tami tiyawuhlazeka titfutfumele kakhulu, tidliwe ngemahloni, tibaleke masinyane. Awu Simakadze, sisindzise. Sekute bantfu labacotfo, ngobe labetsembekile sebanyamalele. Bantfu bayayenya, bantfu bayayenga, bayayengana la emhlabeni. Tilimi tabo tisheleliswa ngemanga, inkhulumo yabo imphacambili. Shangatsi Simakadze angatihhumbula letindzebe letitigabatisa kakhulu, ajube lulwimi loluncemphetako. Shangatsi Simakadze angabajuba tilwimi laba labakhuluma bacoshe batsi, Sigabe ngelulwimi lwetfu, sitawutikhulumela. Iphi leyo nkhosi lengasikhona tsine? Simakadze-ke yena utsi, Njengobe timphuya setichwagiwe, nanjengobe tihlupheki timpintjekile, ngitakuta ngimephule lowo lofuna lusito, bese ngimbeka endzaweni lengenangoti. Emavi aSimakadze ate sici, endlula isiliva lehlantisisiwe. Yahlanjululwa ngemlilo kasikhombisa. Wena, Simakadze, utasilondvolota usivikele kulababi. Lababi bayahambahamba, bubi sebaba ligugu kubantfu. Kudunyiswe uYise neNdvodzana noMoya loyiNgcwele. Njengoba bekunjalo ekuqaleni, kusenjalo nanyalo, kuyawuba njalo kude kube nini nanini. Amen. Sifundo sokuqala Jeremiya 15. Jeremiah 15, 10 kuya 21. Verse 10 21. Maye make lowangitala wangiletsa emhlabeni. Indvodza umhlaba wonkhe lowetama kumelana nayo. Angikebolekisi kantsi futsi angikeboleki. Noko wonke umuntfu uyangicalekisa. Simakadze watsi, Impela ngiyawukukhululela injongo lenhle. Impela ngiyawukwenta titsa takho titincengele kuwe ngetikhatsi tenhlekelele nangetikhatsi temjabhiso. Umuntfu angayephula yini insimbi lephuma enyakatfo nome litfusi? Bunjinga bakho nengcebo yakho ngitayinikela ibe yimphango lengabiti lutfo ngenca yato tonkhe tono takho kulo lonkhe live lakho. Ngiyawukugcilata ngetitsa takho eveni longalati, ngobe lulaka lwami luyawulumeka umlilo loyawuvutsa umelane nani. Awu Simakadze, uyacondza, ngikhumbule unginakekele. Ngiphindziselele kubahluphi bami. Uyakwati kubeketela, ungangilahleli khashane. Yati kutsi ngisolwa kangakanani ngenca yakho. Emavi akho atsi nakefika kimi ngawadla, aba yinjabulo yami nentfokoto yenhlitiyo yami, ngobe ngibitwa ngelibito lakho, awu Simakadze Nkulunkulu longuSomandla. Angizange sengihlale emkhambatsini webatsandzi bemadzili, angizange sengitijabulise kanye nabo. Ngahlala ngedvwana, ngobe sandla sakho sasisetikwami, wawungigcwalise ngentfukutselo enhlitiyweni. Kwentiwa yini kutsi iminjunju yami ingapheli, nelinceba lami libe libibitseka futsi lingelapheki? Vele kimi utawuba njengemfula lolite yini, nanjengemtfombo lote emanti? Ngako-ke naku lokushiwo nguSimakadze utsi: Nawuphendvuka, ngiyawukubutsa khona utekungikhonta. Nawukhuluma emavi lafanelekile, hhayi emavi langenamsebenti, uyawuba lincusa lami. Labantfu abagucukele kuwe, kodvwa wena ungagucukeli kubo. Ngiyawukwenta ube lubondza kulesive, yebo, lubondza lwelitfusi lolucinile. Bayakulwa nawe, kodvwa bangeke bakwehlule, ngobe nginawe kutsi ngikwephule ngibuye ngikusindzise, kusho Simakadze. Ngiyawukusindzisa etandleni talababi, ngikuhlenge ekubanjweni ngulabanelulaka. Siphela lapho isifundo sekucala. Amen. Lesesibili baseFilipi. SeFilipi sahluko sesitsatfu la verse 15 kuya 21. Funda verse 15 kuya 21. Ngakho-ke sine sonke lesesikhulile eNkosini sibocabanga kanjalo. Kepha nanicabanga lokwehlukile ngelutfo lolutsite, nalapho Nkulunkulu uyakunembulela. Kuphela nje kutsi lese sifikile kuko asihambe ngemkhondvo wako. Ngilingiseni bazalwane, nibabukisise labahamba njengatsi, tsine lesisibonelo kini. Phela labanyenti lenganitjela kanyenti ngabo, nanyalo nginitjela ngetinyembeti ngabo ngitsi, sebahamba batitsa tesiphambano saKhristu. Kuphela kwabo kubhujiswa, Nkulunkulu wabo sisu, ludvumo lwabo lusehlazweni labo. Bangulabanaka tintfo temhlaba. Kepha tsine likitsi lisezulwini, lapho silindzele khona kutsi kuvele uMsindzisi wetfu, iNkhosi Jesu Khristu. Nguye loyawugucula simo sebuphansi bemtimba wetfu, ufane nemtimba wakhe wenkhatimulo, ngemandla akhe langahlela ngawo konke ngephansi kwakhe. Siphela lapho isifundo sesibili. Amen. Sikulo selikholo sebapostoli. Ngiyakholwa kuNkulunkulu Uyise Somandla, Umdali welizulu nemhlaba. Ngiyakholwa kuJesu Khristu, indvodzana yakhe leyodvwa iNkosi yethu. Weta ngaMoya loNgcwele, watalwa yintombi Mariya, wahlushwa kubusa Pontiyo Pilato, wabetselwa esiphambanweni, wafa wangcwatjwa, wehlela kulabafile. Ngelilanga lesitsatfu wabuye wavuka, wenyukela ezulwini, lapho ahleti khona ngesekunene seYise. Utawubuya atekwehlulela labaphilako nalabafile. Ngiyakholwa kuMoya loNgcwele, nasebandleni lelingcwele Katolika, nasenhlanganweni yalabangcwele, kutsetselelwa kwetono, kuvuka kwemtimba, nekuphila kwanini nanini. Amen. Babe wetfu losezulwini, alingcwelise ligama lakho, umbuso wakho awute, intsandvo yakho ayentiwe emhlabeni njengasezulwini. Siphe lamuhla kudla kwetfu kwemalanga onkhe, sitsetselele tono tetfu, njengobe natsi sibatsetselela labasonako. Ungasingenisi ekulingweni, usisindzise kulokubi, ngobe umbuso ngewakho, nemandla nebukhosi, kute kube nini nanini. Amen. Nkosi Nkulunkulu, siyacela kube usiphe sibusiso sakho, libandla lakho bungcwele, umhlaba kuthula, sive sakitsi kulunga, bantfu bonke kwati umtsetfo wakho. Vikela emakhaya etfu, vikela lababutsakatsaka, uphilise labagulako, ududute labafako, usiyise sonke ekuvukeni lokujabulisako. Sicela konke lokhu ngaJesu Khristu iNkosi yetfu. Amen. True and humble King, hailed by the crowd as Messiah, grant us the faith to know you and love you, that we may be found beside you on the way of the cross, which is the path of glory. For you live and reign in the unity of the Holy Trinity, one God, in glory everlasting. Amen. Amen. Eternal Father, your Son, our Savior Jesus Christ, fulfilled your will by taking our nature and giving his life for us. Help us to follow the example of his humility by walking in the way of the cross through the same Jesus Christ our Lord, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, one God, now and forever. Amen. Babe Somandla lophakadze, wena lekwatsi ngekutsandza bantfu kakhulu wathumela iNdvodzana yakho uMsindzisi wetfu Jesu Khristu kutsi itsatse simo sebuntfu betfu ifele esiphambanweni. Siphe kutsi silandzele sibonelo sekubeketela kwakhe site sihlanganyele naye ekuvukeni kwakhe ngaJesu Khristu iNkhosi yetfu. Amen. Nkulunkulu lokuvela kuwe kuthula longumtsandzi wekuvumelana kwathi wena kukuphila lokuphakadze kukhonta wena kukubusa impela sivikele tsine bantfu labatfobekile ngeke sibasihlasela kutsi tsine lesetsembela kuwe shingesami emandla etitsa kitsi ngemandla aJesu Kristu iNkhosi yetfu. Amen. Nkulunkulu Babe lomakadze wasidala ngemandla akho wasihlenga nangelutsandvo lwakho. Sihole usiqinise ngamoya wakho kute sitinikele kukhonta wena. Sihambe ngelilanga lanamuhla ngekutsandza wena nangekutsandzana ngaJesu Kristu iNkhosi yetfu. Yafishane bandla. Yafishane siyagijima. Pawula asitshelile itolo ukuthi sewubekela konke kwasemhlabeni, konke amagugu asemhlabeni, konke into letimenta abe ngumuntu lomkhulu, ahlonishwe, tonke leto tintfo leto utishiya emuva. So ubabele entweni yinye lekungilona ligugu lelingilo lekuthi afinyelele ezulwini lapho kukhona khona umsindzisi wakhe longuJesu Kristu. Lokhu sifundo ukuthi sonke mhlawumbe sisende njalo, angathi noma kumbe abantu batene nasebangasekufeni yini noma sebangasegugweni, sebabona kusekuphelile kwasemhlabeni, sebabona ukuthi impilo lengaba ngiyo impilo yasezulwini, ukuthi baphile impilo lensha ngoba kwasemhlabeni sebaku-enjoyile kwaphela yini. Kodwa ngicabanga ukuthi akusinjalo, yinto nje efanele ipolisi mhlawumbe noma umgomo lefanele ukuthi sonke sibe nawo ukuthi tinto tasemhlabeni tingabi ngemagugu kithi, sithathe sibe nato sisebentisele loko lesifanele sikusebentisele kona, sathi kodwa ukuthi atiphethe, atisito letingito, atisito letifanele ukuthi tisivimbele ekubukeni embili. Namhla Pawula uchubeka nayo lendzaba lenjalo kutsi lapha uthi ngakho-ke sonke lesi lesesikhulile eNkosini sibocabanga kanjalo, cabange sibuke embili sibe nemigomo njalo asasitshelile. Kepha-ke nanicabanga lokuhlukile ngelutho lolutsite, nalapho uNkulunkulu uyawunembulela nikhanyiseleke ukuthi vele nisendleleni yini. Lapha Pawula kasimlingise ukuthi bazalwane baseFilipi abamlingise, ngilingiseni bazalwane ngibabukisise labahamba njengathi. Ngempela lapha udeka tindzaba ngoba kuvamisile ukuthi kube nebantu labaphikisako sonke isikhathi, kunebantu labaphikisako, nithi nenta lokho babe benta lokunye, nithi nenta lokho babe benta lokunye, lokuphambene naloku lenikwentako. Akupheli-ke ebandleni, akupheli emangweni, tikhona tintfo letinjalo. Uthi lapha asibagadze abantu labanjalo, bazalwane babagadze, bababuke ngeliso lelisiteni kude ukuthi bangabayengi, bangayengeki. Phela la labanye nje wabatshela ngako etikhatsini letengcile uthi nanyalo nginitshela ngetinyembeti ngabo ngithi sebahamba baditsa tesiphambano saKristu, baditsa tesiphambano saKristu, ikakhulu kulamalanga lapho sibheke khona esiphambanweni. Senyuka intsaba sijonge eCalvary. Lele kayiteka kulapha ukuthi labo bantu sebatitsa tesiphambano, kusho ukuthi baphambene vele nekulunga, baphambene nemaciniso, baphambene neliciniso. Noma ngakhanze ukuthi ngilabantu labanye la uma ngibona le ba responsible ukubulala yona Jesu, ngoba bathi ake ndikona utenda lokwa nalokwa, utenda inkosi, njalo usivile. Bismillah buthandi. Nabamemeta bamemeta bamemeta, "Hosana, Hosana, uyinkosi yaka-Israyeli, uyinkosi yaka-Israyeli." Bebafakaza labantu, babofakazi batshela bateka indzaba yona leyo emaJuda lebangayivisisi kahle kahle, bangeva kahle ngaloko, benta letingcono baphambaneke nabo bonke loku Pawula lekakhuluma ngako la, kutsi kuphela kwabo kubhujiswa, kuphela kwabo kubhujiswa, uNkulunkulu wabo sisu, ludumo lwabo lusehlazweni labo, lonke leli leto. Kodwa-ke njengoba sivile ukuthi baka-Israyeli nome batenda tonke letinto leti, kodwa banayo insindziso, bayawusindziswa. Kuneplan lenye lethiteni, mhlawumbe akusibo laba lokhulunywa ngabo la, kodwa nabo bakhona lapho, ngoba labo labawusindziswa mhlawumbe sekuyaba ngilabanye abantu labangakatalwa mhlawumbe enyalo, noma labakhona kodwa laba sengakabi bantu labasembili, bayawusindziswa ngaleso sikhathi leso. Lalaba benda tonke letinto mhlawumbe abasekho endzaweni yokuthi mhlawumbe nabo bangasindziswa, ngoba isikhathi sekwehlulelwa sisengakefiki. Nguye loyo ugucula uthi, kepha thine likithi lisezulwini, basanenzaba netinto tasemhlabeni, likithi lethu lisezulwini, lapho silindzele khona ukuthi kuvele umsindzisi wethu, inkosi Jesu Kristu, ngalelo langa, ngalelo langa, ngalelo langa. Nguye loyawugucula simo sebuphansi bethu, ufane bemtimba yethu ufane nemtimba wakhe wenkhatimulo, emandla akhe langahlela ngawo konke ngephansi kwakhe. Ngicela ukuphela lapho namhla ukuthi silangatelela kuya ezulwini. Lobu phansi lesinabo lapha emhlabeni, ngoba into yasemhlabeni tilide, silo lokungemagugu, kulide lelide, into lengiyo liyawutholakala ekugcineni. Ngathi lapha lobuphasi bemitimba yethu, lobuphasi bethu, lobu kutitfoba kwebazalwane, tonke leto tinto leto tiyawuguculwa ekugcineni, lapho Jesu ayawukutinika kukhatimula lokufanana nekwakhe. Njalo lapha Paul kafishane, sitawuma lapho, siyagijima bandla. Amen. Amen. Sibusiso neludumo nekubonga nekubabata kudlula lesingakusho nalesingakuconsa kube kuwe butsatfu lobungcwele nalobuphimbishekako, Yise neNdvodzana naMoya loNgcwele, ubatshelwa tingilosi tonke nebantu bonke nako konke lokudaliwe, kude kube nini nanini. Amen. Nkulunkulu Somandla, siyakubabata. Nkosi yemusa wonke, siyakukhonta. Asikakufanele wena, kepha kulunga kwakho kusenta kube sikudumise, sikubonge, sikudumisela impilo losiphe yona netibusiso tonke lesitemukele etandleni takho. Ngekwako konke sikubongela indvodzana yakho Jesu Kristu, nemusa nelitsemba losiphe lona ngekufa nekuvuka kwakhe. Siyakucela Babe wethu bawusente singawukhohlwa umusa wakho kithi. Yenta kutsi sibonakalise kubonga kwethu, singebongi ngemavi nje, kodwa nangempilo yethu nyalo nanini. Amen. Baba losezulwini, ndvodzana yakho etsembisile kutsi sithandaze egameni layo utawusiva. Yemukela imithandazo yethu, usiphe loko lokusifanele. Silati liqiniso lakho selapha emhlabeni nekuphelela kokuphila lokuphakadze empilweni letako, ngaJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Ngicela kuba lapho bandla, siyabaleka, siyagijima. Nkosi.